Damas y caballeros, vamos a continuar esta noche, claro está, saludando a toda la gente bonita que como siempre nos hace el favor de acompañarnos. Y bueno, pues en esta ocasión no es la excepción, tenemos el gusto de saludar a nuestros grandes amigos, a la gente bonita de allá y más de menos, nuestros grandes amigos del sonido Jimmy, ¿cómo se llama el valle? Granjas Valle de Guadalupe. Y bueno, claro está, la alcarita de pava para David, para sus hijos. Vamos a continuar con la música, jóvenes, porque el tiempo apremia. Hoy que estamos, y más ni menos que con Dimensión Cuba y con el Curris. Consigue remedio para el amor. En la selva se consigue remedio. Vamos a bailar algo sabroso desde el Peñón de los Baños, jóvenes. Algo de la música que le gusta a todo el mundo y a toda mi gente de allá. Peñón de los Baños, Colombia chiquita. Desde Colombia vamos a presentar ese tema. Vamos a bailar. Vamos a bailar. Vamos a bailar. Ahí es el tema Cienaguera de los Barrios. Vamos a bailar, jóvenes. Aquí va, aquí va. Desde Colombia para el mundo entero. Vámonos. Como dice, allá. Acá para el Medio Oriente, para el Paleta, para la gente de la Guerrero. Venga, bienvenidos. Vamos a bailar la música cumbiamba, jóvenes. Vamos a bailar sabroso. Allá para el Rules. Vamos, Rules, para el Chavo Lalo. Toda la tropa esta noche, para que la goce rico. Aquí no se nos olvida. Venga, venga. ¿Quién toca esta noche? Venga. ¿Quién toca? Esta noche para ustedes, bienvenidos. Así se baila hoy. Las Cienagueras de los Barrios, bienvenidos. Para que la goce la gente, venga los cueros. ¿Quién toca? DJ Armando Díaz. ¿Cómo dice? Las cumbias chingonas. Sonido diplomático. Sonido diplomático. Eso para la gente de la 20 de noviembre, bienvenidos. Próximamente nos vamos a Potrero Chico, todo el equipo diplomático. Próximamente, venga, allá por la curva, 18 de septiembre, ahí estamos. Esa para Jorge Pérez. Jorge Pérez. Como dice Sopilote, venga. Ahí está para Refugio, para el Cuco, venga. DJ Armando Díaz. DJ Armando Díaz. DJ Armando Díaz. Es el pinche Diplo, venga.
dice Rico la Cumbiapa. Ahí está para la gente del Peñón de los Baños. Ahí está para el Paleta. Échale paleta. Venga los cueros. Como dice Rico, venga, so. Se va, jóvenes, se va. Ahí está para Sensación Jimmy. La familia Acevedo. Ahí está para José, Margarita de Papa. Este es Armando Díaz, jóvenes, se va. Agoniza. Agoniza. Se va el tema. Continuamos hoy, jóvenes. Continuamos hoy. Bienvenidos todo el mundo, jóvenes. Un fondito de lo más nuevo de la música salsa. Ángel Canales. Solo sé que tiene nombre de mujer. Solo sé que tiene nombre de mujer. Continuamos, amitas y caballeros. Continuamos hoy.